Mga pre, real talk sa ata. Kahinomdom pa ka sa imong kusog sa una? Sa una sayon ra kaayo nimong himuon ang mga butang nga di kayahon sa uban. Pero karon di na kaingon ana kakusgan. Kinahanglan nato ang kakusog nga makalahutay. Maong garibikon ko kada adlaw. Mutabang pagpabaskog sa lawas para sa maski unsang pagsulay. Naay muscle building amino acids. Aron ang kusog nimo mas mukusog pa. Siyempre, kauban ang proper diet og exercise. Mauna ang kusog nga panglawas, kaisog hasta ambisyon nimo. Kusog nga gipakusog nimo, Revicon Forte. Multivitamins, minerals, and amino acids is the generic name of Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Protection Yakult! with 8 billion live LCS Yakult! that may reach the intestines alive. Yakult! Helps improve digestion and boost immunity. Yakult! With proper diet and exercise, Yakult! Kaya panalo ka dyan! Para panalo ka dyan, Yakult everyday. Everyday okay. Magalang, pundasyon ng mabuting tao. Tinuturuan natin ang mga kabataan na igalang ang mga nakakatanda. Nano pa, Lala? Ang paggamit ng po at opo, nagpapakita ng respeto at pagmamahal. Ayon sa Ephesians 6:1, mga anak, sundin ninyo ang inyong mga magulang sa Panginoon. Magalang, ikaw ang M-Extraordinary Pinoy. Brought to you by MX3 Coffee and Tea. Life refreshingly sweet with San Miguel flavored beer. Minsan sabaw na, feeling. Call someone sweet and refreshing. Life refreshingly sweet with San Miguel flavored beer. Oh, let's bang araw at ang feeling ay sad. We don't like that. With friends you can refresh, so enjoy lahat. We all like that. Mary's here! Make life refreshingly sweet with San Miguel flavored beer. Available in apple, lemon, and lychee. Drink responsibly. Bili na ng San Miguel flavored beer. Swak sa budget at 41 pesos SRP lang. Available in apple, lemon, and lychee flavors kaya no need to mix. Drink responsibly. Scan 23! Scan 23! Ganyan kadali sumali sa Satellite Scan 23. May chance manalo ng 1-year Satellite 299 subscription, cash prizes, entertainment showcase, o motorcycle. To register, i-scan ang QR code na lalabas sa select satellite channels or visit scan23.satellitetv.com. Top up with load 49 pataas to earn raffle entries. Dali, sali na sa Satellite Scan 23. Visit the website for more details. Terms and conditions apply. Promo runs from November 15, 2024 to February 6, 2025 per DTI Fair Trade Permit number FTEB 206864 series of 2024. Satellite. Sa Satellite, sulit ang saya. Mommy, may aircon na tayo sa CR? Safeguard Arctic Fresh lang yan, nak. May cooling bango. At patay ang 99.9% of germs sa tested bacteria. Yung ibang sabon, hanggang lamig lang. Ito, may germ protection. Oh, Mommy, wag na tayo bibili ng iba, ha? Dito lang tayo sa Safeguard Arctic Fresh. Shoo, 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 shoo away germs. Safeguard Arctic Fresh. Germs off, aircon cool on. Results may vary. Switch to Safeguard Extra Strong Cool. Pagkaway klaro bas panahon karon, init uwan. Ubhon gyud ko ani ba? Para dili na madugay ang ubo. Moinom dayon kag Sulmiox Advanced Liquid. Dali mangod ko maayo diri. Basta mo tumal lang kog katulos o sa kaadlaw. Murag gilimpyuhan akong baga kay sulod sa tulong ngadto sa 5 kaadlaw lang. Gawas na dayon ang plema, mga virus o bakterya. Og para sa may naay katul nga tutunlan diha, nakinikusgan nga menthol hagod. Mao nang wala na ilain pang pangitaon nga tambal kontra ubo, Sulmiox Advanced na. Carbocisteine plus zinc is the generic name of Sulmiox Advanced. If symptoms persist, consult your doctor. Sports ngayon.